Mae'r Seintiau'n brifo ar ôl colli'n erbyn Caerfyrddin wrthos ddiwetha. Mae yna bwynt I brofi yn erbyn Caerfyrddin pnawn yma. Spender ar croesiad, y peniad gan Ebe ac arbediad campus gan Leedsy. Fe nath y golwr yn arbennig o beniad Ebe. Y tafliad wedi gymryd. Cabango, sy ar fenthyg o Academi Abertawe. Ebe. Pas roedd at Mylan sy'n glir, Leedsy I radw unwaith eto. Wel, dau arbediad campus gan Leedsy o fewn y funud. Y gyntaf o beniad Ebe ac yna gyda Mylan yn gwbl glir arbediad da arall. Aaron Edwards a Spender yn ôl I arfer ar gael ar yr asgell bella. Yn edrych I weld pwy sy'n y canol. Redmond! Bwled o beniad gan Daniel Redmond. Gol gyntaf Redmond yn uwch gyngred Cymru. Mae wedi sgorio yng Nghymru'r y pencampwyr yn yr ha ar ôl symud i'r Seintiau o Hamilton Academicals. Gol ragorol. Unwaith eto, cyfuniad ar y dde rhwng Edwards a Spender. Mylan yn ôl at Aaron Edwards! Edzi! Nid yr arbediad gorau falle yn yr hanner cyntaf yma, ond o'n I bai am Leedsy yn y gol, fe fyddai'n 2-4 I ddim. Chydig o meddiant i'r ymwelwyr. Maen nhw wedi colli'r meddiant ond a chi bas ragorol gan Redmond. Mylan, yr ongl yn dyn, ond y sgiliau gan Mylan I rhoi'r Seintiau Newydd ymhellach ar y blaen o 2 gol I ddim. Ond edrychwch ar y bas yna gan Redmond I lwybr Mylan. Ddim yn gorfod newid I gam o gwbl, ond yr ongl yn dyn ac yn gwneud I waith yn dda. Unwaith eto, Caerfyrddin yn colli'r meddiant. Gor chwarae. Shizlovic. Pas hyfryd ymlaen. A Debe, mae'n dair. Fe sgoriodd Ebe Beder yn Ewrop dros yr ha I gol gyntaf yn uwch gyngred Cymru ac fe gymrodd I gyfle yn dda ar y teg iddo fe yn codi'r bel dros ben Leedsy i'r rwyd wag. Gormod o le gan chwaraewyr canol ca Seintiau unwaith eto. Pas dreiddgar gan Redmond. Mariad ar croesiad! Ar eilydd, Greg Dripper sy yno. A Greg Dripper a phwynt I brofi wedi adael ar y fainc, ond mae wedi codi o'r fainc I sgorio I 3 gol y tymor yma ar ôl bod yn brif sgoriwr y tymor diwetha gyda 2 gol ar hugain. Mae mor syml nawr i'r Seintiau. Mariad a Dripper! Arbediad arall gan Leedsy. Byrne. Symudodd o Linfield yn yr ha, yn dod o hyd I Mylan. Mae Spender yn gymorth, ond Mylan yn penderfynu croesi hun. Ac mae Shizlovic yn gwbl glir o flaen gol. Peniad I gefn y rhwyd, y Seintiau Newydd 5, Caerfyrddin 10. Wel, o'n i'n disgwyl rhyw fath o ymateb ar ôl colli'n erbyn Caerfyrddin, a mae'r Seintiau'n sicr wedi ymateb mewn steil. Cabango yn uchel camgymeriad gan Hanbury. Byrne yn dod o hyd I Mylan. Dripper yn disgwyl yn y canol. Hanner dwsin o goliau i'r Seintiau Newydd. Ail Greg Dripper esod ar y ca yn yr ail hanner. Ac mae Caerfyrddin wedi cael I malu'n racs. Yeah, and we asked for not just a performance, we wanted the result, you know, and main sort of objectives of the game was clean sheet. Let's start and get a clean sheet, because previously we haven't had one. We know the goals are always going to come, which is important, and it was more about the performance today, and an overall sort of good shine on the game to get 6 goals. Yeah, really llwyddiannus heddiw I ennill 6-dim erbyn Caerfyrddin. I colli gêm diwethaf erbyn Conisgi, ond I gorfod bant yn ôl, especially ennill 6-dim efo clean sheet. Ni ddim gallu gofyn am mwy.
Yeah, look, it's always a massive task when you come up to the new Saints. You know what you're going to get from them. It's a very difficult place to come. So yeah, not a great day at the office, to put it mildly.